Me waiho te Kīngi ki te whakatau i te huarahi mōna me tōna whānau. Koirā te whakautu a te Toihau o Te Kauhanganui i te whakapae e whakapātaritari atu ana ētahi o ōna māngai ki te tangata kua tohua nei e Kīngi Tūheitia hei māngai mōna ki taua Kauhanganui. Nōnanahi nei nā, he mea pānui e te tari o Kīngi Tūheitia ko Gregory Miller tōna māngai hou. Ka kapi i a ia te tūranga o Raiha Mahuta. Ko Miller te kaiwhakahaere matua o Toll NZ, te umanga hanganga nui rawa o te motu. He hoa tata ia nō Kīngi Tūheitia, heoi ko tētahi o ngā tohe he ai ki te Herora, ko te kore mōhio o te Kauhanganui ki a ia. Nō Ngāpuhi, Ngāi Te Rangi me Rongowhakaata kē a Miller. Taua momo take katoa ki tōna whānau, ā, arā, ki tōna whare kāhui ariki. Ko wai kē tātou hei whakawā i tāna i whakatau ai mō tōna whare? Nā, i whakapā atu mātou ki te tari o te Kīngi, engari kāre rātou i pīrangi ki te kōrero mai.